La motosierra de poda 324E9 de Works es increíblemente ligera y compacta, lo que facilita su manejo durante largos periodos sin causar fatiga. Esta herramienta destaca por su motor de alta eficiencia que minimiza las vibraciones, protegiendo así tus manos y brazos mientras trabajas. Cambiar la cadena nunca ha sido tan sencillo, ya que puedes hacerlo rápidamente con solo presionar un botón. La seguridad es una prioridad con esta motosierra, ya que cuenta con protecciones superiores que evitan lesiones durante el corte. El mango engomado de la Duhet 324E provee un agarre suave y cómodo, ideal para sesiones de uso prolongado. Con una espada de 12 centímetros, esta motosierra es perfecta para tareas de poda en jardines y espacios exteriores.